Här President, léif Kolleeginnen a Kolleegen, haut schwätze mer net iwwer en techneschen Detail am Schoulgesetz, mee vun enge vun de wichtegste Schoulreforme vun de leschte Joren. Haut schwätze mir iwwer déi éischt Schrëtt vun de Kanner an eisem Bildungssystem. A wéi enger Sprooch léieren si liesen a schreiwen? A wéi eng Chance gi mer hinnen domadder fir hiert weidert Liewen? Dat sinn awer keng nei Froen. Dat sinn déi selwecht Froen, déi scho virun 30 Joer wichteg waren. Ech hu meng Hausaufgaben ëmmer eleng gemaach. Ech hu meng Prüfungen ëmmer eleng geléiert, net well ech dat sou wollt, mee well meng Eltere keen Däitsch geschwat oder verstanen hunn. Op Septième, an enger Klass vun 28 Schüler, ware mir zu zwee mat lusophonen Originnen. Déi meescht vu menge lusophone Kolleege waren deemools op Technik orientéiert ginn. Net well se manner intelligent waren, mee well se ënner anerem och an enger Sprooch geléiert hunn, an där si sech net wuel gespuert hunn. Ech wëll direkt am vun Ufank un kloer soen, wou d'CSV steet. Mir stinn zum Prinzip vum Projet Alpha. Mir sollen d'Entwécklungen an der Schoul eescht huelen an dorop reagéieren. Do setzt de Projet Alpha un, ouni awer dat op Käschte vun eiser Lëtzebuerger Sprooch oder eiser Identitéit geet. Här President, d'Realitéit vu Lëtzebuerg 2025 ass eng aner wéi d'Realitéit vu virun 30 Joer. Ronn zweedrëttel vun de Kanner schwätzen doheem kaum oder net Lëtzebuergesch. Fir déi meescht vun hinnen ass och Däitsch net déi Sprooch, an där si alldeeglech kommunizéieren. Dat ass weder gutt nach schlecht, dat ass d'Realitéit vun engem oppenen an internationale Land. A genee do setzt Alpha un, Kanner sollen d'Recht hunn, an där Sprooch alphabetiséiert ze ginn, déi hinnen am nooste läit. Dat ass eng Fro vu Chancëgläichheet. Liesen a Schreiwen bauen grondleeënd op där Sprooch op, déi e Kand am beschte beherrscht. Dofir ass et nëmme konsequent, dat e Kand, deem de däitsche Wee am nooste läit, weiderhi wéi bis elo op Däitsch alphabetiséiert gëtt, an anerer, wou et pedagogesch Sënn mécht, op Franséisch. Béid Weeër sollen déi selwecht Ambitioun a Qualitéit droen. Dat ännert awer näischt dorunner, dat d'Lëtzebuergescht an eiser Schoul eng zentral Roll behält. Et bleift d'Integratiounssprooch. Dat ass d'Sprooch vum Matenee-Wuessen. D'Zil bleift kloer, eng staark Lëtzebuerger Sprooch fir all Kand, onofhängeg vun der Alphabetiséierungspist. D'Stäerkt vu Lëtzebuerg war an ass eis Méisproochegkeet. De Projet Alpha probéiert dat Kapital besser ze notzen an net méi laang eng Barrière draus ze maachen. Mee loosst mech ganz kloer maachen, firwat mir als csv zum Prinzip vun Alpha Jo soen. Éischtens, Wéinst der Chancëgläichheet am Schoulwiesen. Et kann a soll net esou sinn, dat d'Familljesprooch eleng decidéiert, ob e Kand scheitert oder opbléit. Wa keng germanesch Sprooch doheem geschwat gëtt, ass et objektiv méi schwéier, am héije Rhythmus op Däitsch liesen a schreiwen ze léieren. Wa Studie weisen, dat Kanner mat franséischer Alphabetiséierung an esou Situatiounen op d'mannst esou gutt, oft souguer besser virukommen, da wär et onverantwortlech, dat einfach ze ignoréieren. A genee wéinst der Wichtegkeet vun der Chancëgläichheet mussen d'Fakten vun dësem Projet dobaussen kloer gestallt an net verdréit ginn. Et ass also falsch vun der adr ze behaapten, dat d'Reform vun enger ëmmer méi staarke franséischer Orientéierung géif féieren. An domadder, sou seet de Fred Keup, géifen d'Lëtzebuerger am eegene Land hannendrun gereecht ginn. A genee dëst Gefill vu Benodeelegung géife sech bei de Leit breet maachen. Ech soen Iech eppes, Här Keup, ech schwätze elo an ech soen Iech eppes, Här Keup, D'ADR gëtt et net an der Substanz, net ëm d'Qualitéit vum Bildungssystem an och net ëm d'Chancëgläichheet fir all Kand. Si stéiert sech drun, datt de Projet Alpha ausgerechent deene Kanner méi Dieren opmécht, déi aus eisen auslännesche Communautéit kommen. Communautéiten. Dat ass honnertprozenteg falsch. Communautéiten, déi eis Wirtschaft, eis Kultur an eis Gesellschaft zënter Jore positiv matprägen. Amplaz sech mat de Fakte vum Projet auserneen ze setzen, gëtt probéiert, d'Leit géigenteen auszespillen, amplaz si zesummen ze bréngen. An dat ass näischt aneres wéi bëllege Populismus. Wann een éierlech ass, muss een zouginn, De Projet Alpha hëlt kengem Lëtzebuerger Kand eppes wech. Am Géigendeel, gëtt ville Kanner eppes bäi. Dat ass op laang Siicht am Interessi vun eis all. Mir däerfe keng Talenter verléieren, nëmmen well se mat Däitsch net eens ginn. Mir brauche gutt Leit, fir eis Wirtschaft an domadder de Modell Lëtzebuerg um Lafen ze halen. Alphabetiséierung op Franséisch heescht net franséisch Klassen. Alphabetiséierung op Franséisch heescht net, datt mir déi däitsch Alphabetiséierung ofschafen. Eng Partei, déi dat als Bedrohung duerstellt, weist domadder éischter, wou hir Prioritéite leien, net. bei de Kanner, mee bei Symbolpolitik an Angschtrhetorik. Zweetens, well Alpha eng konkret Äntwert op sozial Inegalitéiten am Schoulsystem ass. Mir wëllen net nach eng Kéier e Broch produzéieren, mee endlech déi Linn zéien, déi zënter Joerzéngten op all Evaluatiounsrapport ze liese steet. Kanner aus Familljen, déi manner gutt bemëttelt sinn oder méi nidderege sozioekonomesche Profil hunn, sinn am aktuellen Alphabetiséierungssystem däitlech benodeelegt. Zanter méi wéi 40 Joer weist d'Fuerschung däitlech, datt vill vun dëse Kanner d'Alphabetiséierung exklusiv op Däitsch eng systematesch Barrière duerstellt a keng vun hirer Leeschtungsfäegkeet. An de Pilotprojete fanne sech Schüler méi séier, méi sécher a mat méi Wuelbefannen an der Schoul erëm. Dat bréngt net nëmmen déi eenzel Schüler virun, mee stäerkt och d'sozial Kohäsioun an der Klass selwer. Eng Klass, an där d'Kanner besser matenee schaffen, ass eng Klass, an där och d'Zesummeliewen a sozial Dynamik besser funktionéieren. Dofir soe mir, Alpha ass net nëmmen eng Sproochereform, et ass eng Reform fir méi Gerechtegkeet an eiser Schoul. Drëttens, well d'Lëtzebuergesch d'Integratiounssprooch bleift, am Klassesall, am Schoulhaff, an der Paus, an der Interaktioun tëscht de Kanner ass d'Lëtzebuergesch present. Alpha ännert näischt dorunner, dat Lëtzebuergesch eis gemeinsam Sprooch vun der Integratioun bleift. Au contraire, dëse Projet verankert fir d'éischte Kéier Lëtzebuergesch als Sprooch am Klassesall, an dëst bei den Niewefächer. Domadder gëtt den Enseignant also opgefuerdert, Lëtzebuergesch verstäerkt ze benotzen. Dëst ass fir csv e roudem Fuedem. Méi Flexibilitéit bei der Alphabetiséierung, jo. E schwaacht Lëtzebuerg, nee. Här President, léif Kolleegen, dat ass déi positiv Säit. Awer eng gutt Idee ass nach ëmmer keng Ëmsetzung. A genee do gesäit csv hir Roll. Mir soe Jo zum Prinzip, awer kucke mir ganz genee, wéi dat an der Praxis soll klappen. Déi éischt grouss Fro ass, Hu mir déi néideg Moyene fir dës Reform ëmzesetzen? Mir froen d'Kanner, sech an engem neie System ze fannen. Mir froen d'Elteren, eng schwiereg pedagogesch Decisioun ze treffen. A mir froen d'Enseignanten, dee ganze Changement am Alldag ze droen. Mir zielen op all eenzel Gemeng, fir dëse Projet realistesch mat an d'Liewen ze ruffen. Dofir stelle mir ganz konkret Froen, Här Minister. Wéi ginn d'Gemengen u Bord geholl? D'Gemengen hunn d'Gebaier, jo. Verschidden hunn elo schonn Plazproblemer a si musse méi Klassesäll fannen. Scho vun zwee Buergermeeschtere goufe mir zougedroen, datt se Schwieregkeeten hunn, dësem Projet an hire besteeënden Infrastrukture gerecht ze ginn. Wéi eng Garantien si fir esou Fäll virgesinn, fir datt all Kand an all Gemeng déi nämmlecht Startkonditioune kritt? Wéi gesäit et mat de Sécherheetsoplagen aus, wuel wëssend, dass eng Maison relais aner Sécherheetsoplagen huet wéi eng Schoul? Wéi gesäit de Monitoring aus? Wat maache mir, wann d'Resultater am Cycle 4.2 net esou sinn, wéi mir eis dat erhofft hunn? Eng eemoleg Etüd geet net duer. Mir brauchen eng kontinuéierlech, onofhängeg Begleedung bis bei d'Orientatioun am Cycle 4 an doriwwer eraus, fir e fléissenden Iwwergang an de Lycée ze maachen. Wéi gesäit et mam direkten Iwwergang an de Lycée aus? Gi Programmer wéi den ALET zum Beispill ausgebaut fir déi Schüler, déi mat déi eng oder anerer Sprooch nach ëmmer Lacunnen hunn? D'Äntwert däerf net Europaschoulen heeschen. Déi zweet grouss Fro ass, Wéi begleede mir d'Enseignanten um Alpha-Wee? Nei Flexibilitéit bei de Kanner ka just dann e Succès ginn, wann d'Enseignanten sech dobäi op eng zouverlässeg Ënnerstëtzung an eng kloer Linn verloosse kënnen. Als csv froe mir, Kritt den Enseignant déi Formatioun, déi Zäit an déi Begleedung, déi néideg ass, fir esou e Changement professionell ze droen? Sinn d'Schoulbicher, d'Materialen, d'Ressourcen fir Däitsch a fir Franséisch bis dohinner prett, wou d'Reform soll ufänken? Eng Reform, déi net vun de Leit gedroe gëtt, déi all Moien virun der Klass steet, leeft d'Gefor ze scheiteren. Csv huet do eng kloer Positioun, Respekt virun der pedagogescher Aarbecht heescht och Matbestëmmung an adequat Ressourcen. Da komme mir bei de sensibelste Punkt, Wien decidéiert iwwer de Wee vum Kand, wéi en alphabetiséiert soll ginn? Am Gesetz steet ganz kloer, D'Elteren huelen eng Decisioun. Den Eltere muss ee Grondvertrauen entgéintbréngen. Eiser Meenung no kënnen mir d'Elteren mat där Decisioun net eleng loossen. D'Fro, ob e Kand op Däitsch oder Franséisch alphabetiséiert gëtt, ass keng Fro vu Prestige oder vu Sympathie fir eng oder déi aner anerer Sprooch, mee et gëtt ëm Wuel vum Kand, wou et sech am beschte kann entwéckelen. Et ass eng Fro, wat fir dat Kand am beschte funktionéiert a wéi seng Biographie, also seng Stäerkten a Schwieregkeeten, ausgesinn. Als csv soe mir, D'Entscheedung vun den Elteren ass wichteg, mee si kann net déi eenzeg Basis sinn. D'Elteren däerfe sech net eleng mat esou enger wichteger Entscheedung fillen. Et muss eng seriö, professionell Evaluatioun vum Kand ginn, mat Gespréicher a mat enger kloer Empfehlung vun der Schoul. Mir brauchen eng op Aenhéicht an transparent Orientatioun. Op Aenhéicht, well den Enseignant seng Orientatioun genau sou u Wichtegkeet wéi den Elteren hir Decisioun verdéngt. Transparent, well kloer Krittäre mussen definéiert sinn, firwat e Kand op den een oder den anere Wee geet. Wann fir ee Kand d'Alphabetiséierungssprooch awer net déi richteg war, da kënnen d'Eltere sech net eleng spieren. Mir mussen déi Orientatiounslogik eiser Meenung iwwer déi nächst Jore kloer am Fokus halen. Dat schützt d'Kanner, dat schützt d'Elteren an et schützt och d'Schoul. Här President, fir d'CSV muss dës Reform e Ganzt sinn. Schonn haut sëtzen am Cycle 4 eent Kanner mat ganz ënnerschiddlech Sproocheprofiller an eiser Klassen. Mir mussen dofir op e puer Saachen oppassen. Kanner, déi op Däitsch oder Franséisch alphabetiséiert ginn, sollen um Enn vun der Grondschoul op vergläichbar Kompetenze kënnen zeréckgräifen. Béid Weeër mussen déi nämmlecht Perspektiven am Secondaire an an der Beruffsausbildung opmaachen. Et däerf kee verluer hunn, well en sech fir déi eng oder aner Pist entscheet huet. Dofir musse mir onbedéngt déi Evaluatioun an deene 4 Pilotprojeten bis zu Enn féieren an d'Resultater an d'A faassen. D'Evaluatioun vum Projet ass an der Hallschent gemaach ginn, mee vill vun den entscheedende Froe wäerten eréischt an 3 Joer beäntwert kënne ginn, wou d'Kanner aus de Pilotschoulen am Cycle 4.2 ukommen. Esou eng wichteg Reform däerf net den Androck hannerloossen, wéi wa se iwwer de Knéi gebrach gouf, ouni dat Enseignanten, Elteren a Gemengen wierklech matgeholl goufen. Eng Reform vun dëser Gréisst brauch eng breet gesellschaftlech Akzeptanz, an déi ass, dat muss mer éierlech soen, net iwwerall ze spieren. Alpha däerf net zu zwee parallel Schoulsystemer féieren. D'Zil muss kloer bleiwen, héich Kompetenzen an allen dräi Nationalsproochen an da spéider och am Engleschen. Zum Schluss, Här President, léif Kolleeginnen a Kolleegen, loosst mech kuerz soen, firwat csv ganz konkret vun dësem Projet erwaart, grad well mir d'Prinzip ënnerstëtzen. Mir brauchen en Ëmsetzungsplang iwwer déi nächst Joren. Mir mir erwaarden eng duerchgängeg, onofhängeg Evaluatioun vun Alpha, net nëmmen am Cycle I, mee bis zur Orientatioun am Cycle 4, mat reegelméissege Rapporten virun der Chamber. Mir fuerderen dofir, datt bis 2032 all Joers e Moment geschafe gëtt, fir u verschidde Schrauwen dréien ze goen, dëst am Interêt vun de Kanner, den Elteren, den Enseignanten a vun eise Gemengen. Mir erwaarden, datt d'Gemengen vollstänneg mat abezu ginn, mat engem éierleche Bilan iwwer Plaz, Ressourcen a Käschten. Mir erwaarden eng staark Ënnerstëtzung an eng richteg Matbestëmmung fir d'Enseignanten, seriö Formatiounen, Zäit, Material a kloer Strukture fir matzeschwätzen. A mir erwaarden eng verantwortungsvoll organiséiert Ënnerstëtzung fir d'Elteren, mat enger individuell Berodung a kloer Krittären. Alpha. Kann keng Brochlinn an der Bildungspolitik ginn, déi an e puer Joer nees op de Kapp gestallt gëtt. Kanner hu Recht op Stabilitéit. Ech faassen an engem Saz zesummen, csv bekennt sech zu Alpha, mat oppenen Aen a mat Realismus an am Interesse vun de Kanner. An deem Sënn deposéieren ech dës Motioun am Numm vun der csv. A mir soen Jo zu engem System, deen d'Realitéit vu Lëtzebuerg eescht hëlt. Mir soe Jo zu enger Schoul, an där Méisproochegkeet eng Chance ass an net eng Barrière. Mir soe Jo zu engem Wee, deen Dieren opmécht fir Kanner, egal a wéi enger Sprooch si doheem Moie soen. Mee mir soe gläichzäiteg, Eng gutt Idee brauch eng seriö Ëmsetzung. Eng grouss Reform brauch staark Partneren, Gemengen, Schoulen, Enseignanten an Elteren. An eng Reform vun där Gréisst brauch Evaluatioun a Kommunikatioun. Et ass e groussen Challenge. Et fänkt haut ei un, mee en hält net hei op. Loosse mir als Chamber dorunner moossen, ob mir de Courage fir Verännerung mat der Verantwortung fir Kanner ze verbannen. Fir dass eis Kanner de Wee vun der Bildung kënnen treffen, wou keng Dier wéinst enger Sprooch zougemaach gëtt. Csv geet dëse Wee mat. Si ass och bereet, kritesch nozefroen a kloer ze soen, wou d'Saachen nach net stëmmen, am Interêt vun de Kanner. vun den Elteren, vun den Enseignanten a virun allem am Interêt vun der sozialer Kohäsioun vun eisem Land. Ech soen Iech Merci.